Beth ydych enw chi? Helen Price ydy fy enw i. O ble ydych chi'n dod yn wreiddiol? Dwi'n dod o'r coedion Ble ydych chi'n byw? a dwi dal i fyw yn y coedion. Oes teulu gyda chi? Oes, mae un mab dy fi, Dafydd, mae'n 13 oed. Dych chi'n gweithio? Ydw, dwi'n gweithio i Mentoriaeth Sir Caerffili. Beth dych chi'n wneud yn eich amser hamdden? Dwi ddim yn cael lot o amser hamdden achos dwi'n gweithio llawn amser ac mae mab dy fi. So fel arfer dwi'n glanhau'r tŷ neu gwneud yr ardd. Oes diddordebau eraill gyda chi? Oes, mae diddordeb mawr gyda fi mewn hanes leol. Ers pryd dych chi'n dysgu Cymraeg? Dechreuais i dysgu Gymraeg yn 2004. Pam o'ch chi eisiau dysgu Cymraeg? Dechreuais i ddysgu oherwydd oedd yn rhywbeth o'n i moyn gwneud gydol foes. Beth ydy'r peth mwyaf anodd am ddysgu Cymraeg? Wel, mae sawl peth anodd, dwi'n meddwl, pan chi'n dechrau dysgu rhywbeth newydd, mae'n anodd. A wedyn ar ôl sbel, chi'n dechrau dod yn arfer i'r peth, a wedyn chi'n meddwl, o, doedd e ddim mor anodd yn ni, ond un peth sydd yn anodd yw y peth ti neu chi. Mae'n hawdd i penderfynu pa un i defnyddio, ond wedyn chi'n gorfod cofio i defnyddio yr un trwy'r amser. Oes stori ddoniol gyda chi am ddysgu Cymraeg? Wel, pan dechreuais i gweithio mentoriaeth, o'n i wedi bod yn dysgu 4 blynedd. A o'n i'n gwneud ffilm fer gyda Ifor ap Glyn. Ac o'n i wedi siarad ar pobl eraill oedd yn trefnu'r holl beth. Ond pan dath Ifor i'r swyddfa tro cyntaf, dath ei mewn a roedd y pobl yn ffilmio yn syth. A dechreuodd e siarad â fi, a do'n i ddim yn gallu deall gair oedd yn dweud. So pan gofynnodd ei cwestiwn i mi, roedd rhaid i mi dweud, o, mae'n ddrwg ni, dwi wedi dysgu Gymraeg a dwi ddim yn deall.